What's in a name? That which we call a rose by any other name would smell as sweet. So, Romeo would. Were he not Romeo called? আমার প্রিয়সী জুলিয়েট জানে না সে যে কত সুন্দর। তার ওই চোখ দুটোই যেন আমার সমস্ত কথা বলে দিচ্ছে। তার ওই চোখ দুটো যেন আকাশের তারা। আমি কথা বলবো। Oh, Romeo, Romeo, wherefore art thou Romeo? Deny thy father, and refuse thy name, or if thou wilt not, be but sworn my love, and I'll no longer be a Capulet. Shall I hear more, or shall I speak at this? 'Tis but thy name that is my enemy. Thou art thyself, though not a Montague. What's Montague? Romeo, doff thy name, and for thy name, which is no part of thee, take all myself. আমি তোমার কথা মেনে নিলাম জুলিয়েট। এখন থেকে তুমি আমায় প্রিয়তম বলেই সম্বোধন করো। এখন থেকে আমি নতুন নামে পরিচিত হব। What man art thou that thus be screened in night, so stumblest on my counsel? My name, dear saint, is hateful to myself, because it is an enemy to thee. যদি আমার নাম লেখা হতো তাহলে আমি তা ছিঁড়ে ফেলে দিতাম। My ears have yet not drunk 100 words of that tongue's utterance, yet I know the sound. Art thou not Romeo, and a Montague? How camest thou hither? Tell me, and wherefore? The orchard walls are high and hard to climb, and the place death, considering who thou art, if any of my kinsmen find thee here. With love's light wings, did I ward part these walls? If they do see thee, they will murder thee. আরে বন্ধুর দুইটা চোখ যেন মনে দিল দুঃখ, আঘাত দিয়া ভাঙলো আমার মনেরই সিন্ধুক রে, মনেরই সিন্ধুক। বন্ধুর দুইটা চোখ যেন মনে দিল দুঃখ, আঘাত দিয়া ভাঙলো আমার মনেরই সিন্ধুক রে, মনেরই সিন্ধুক। বন্ধুর দুইটা I would not for the world they saw thee here. আমি রাত্রির অন্ধকারে নিজেকে এমন করে আড়াল করে রেখেছি যে তারা কেউ আমায় দেখতে পাবে না। তুমি ছাড়া আমার বেঁচে থাকার কোনো মূল্য নেই। তোমাকে হারাতে হলে আমার মৃত্যুই ভালো। Thou knowest the mask of night is on my face, else would a maiden blush bepaint my cheek for that which thou hast heard me speak tonight. Fain would I dwell on form, fain deny what I have spoke, but farewell compliment. Dost thou love me? I know thou wilt say aye, and I will take thy word. Yet if thou swearest, thou mayest prove false. At lovers' perjuries, they say, Jove laughs. Oh, gentle Romeo, if thou dost love, pronounce it faithfully. Or if thou thinkst I am too quickly won, I'll frown, and be perverse, and say thee nay, so thou wilt woo, yet not else for the world. In truth, fair Montague, I am too fond, and therefore thou mayest think my behaviour light. But trust me, gentlemen, I will prove more true than those that have more cunning to be strange. জ্বালাইয়া চাঁদের বাতি জেগে রব সারা রাতি গো, জ্বালাইয়া চাঁদের বাতি জেগে রব সারা রাতি গো। Oh, swear not by the moon! The inconstant moon that monthly changes in her circled orb, lest that thy love prove likewise variable. What shall I swear by? Do not swear at all. Or if thou will, swear by thy gracious self, which is the god of my idolatry, and I'll believe thee. Although I joy in thee, I have no joy in this contract tonight. It is too rash, too unadvised, too sudden, too like the lightning which doth cease to be ere one can say it lightens. Sweet. Good night. তবে কি তুমি আজ আমায় অতৃপ্ত অবস্থায় রেখে যাবে? What satisfaction canst thou have tonight? আমি চাই সেই শপথ, বিনিময়ে যেই শপথ কখনো মিথ্যে বলে প্রমাণিত হবে না। I gave thee mine before thou didst request it, and yet I would it were to give again. Wouldst thou withdraw it?
For what purpose, love? But to be frank and give it thee again. My bounty is as boundless as the sea, my love as deep. The more I give to thee, the more I have, for both are infinite. Juliet! I hear some noise within. Dear love, adieu. Juliet! Anon, good nurse. Sweet Montague, be true. Stay but a little. I will come again. যদি বা ঘুমায় পড়ি স্বপ্নেরও পথ ধরি গো যদি বা ঘুমায় পড়ি স্বপ্নেরও পথ ধরি গো নীরব চরণে যাইও রে ভ্রমরা নিশীথে যাইও ফুলবন তুমি নিশীথে যাইও ফুলবন 3 words, dear Romeo, and good night indeed. If that thy bent of love be honourable, thy purpose marriage, send me word tomorrow by one that I'll procure to come to thee. Where and what time thou wilt perform the rite, and all my fortunes at thy foot I'll lay, and follow thee, my lord, throughout the world. যদি বা ঘুমায় পড়ি স্বপ্নেরও পথ ধরি গো যদি বা ঘুমায় পড়ি স্বপ্নেরও পথ ধরি গো তুমি নীরব চরণে যাইও রে ভ্রমরা নিশীথে যাইও ফুলবনে তুমি নিশীথে যাইও ফুলবনে তুমি নিশীথে যাইও ফুলবনে Hearts having tied a knot, the lovers now must see holy sanction. Montague Romeo goes to the priest. Seeking permission to marry his Capulet Juliet. But the priest knows all about the hot-blooded Romeo. সুপ্রভাত priest. Benedicite! What early tongue so sweet saluteth me? Young son, it argues a distempered head so soon to bid good morrow to thy bed. Or if not so, then here I hit it right. Our Romeo hath not been in bed tonight. The sun not yet thy sighs from heaven clears. Thy old groans ring yet in my ancient ears. Lo, here, upon thy cheek, a stained off sit of an old tear that is not washed off yet. If e'er I was thyself, and these woes thine, thou and these woes were all for Rosalind. And art thou changed? Pronounce this sentence then. Women may fall when there's no strength in men. ঠিক বলেছেন নির্ঘুম এক আনন্দের রাত্রি God pardon sin. What's thou with Rosalind? রোজালিন আমি ওই নাম আমি এখন ভুলে গেছি ওই নাম শুনলে এখন আমার বমি বমি ভাব হয় That's my good son, but where hast thou been then? আবার প্রশ্ন করুন আপনাকে বলতে চাই কাল রাতে শত্রুর সাথে খেয়েছি Be plain, good son, and homely in thy drift. Riddling confession finds but riddling shrift. তাহলে শুনুন আমি আমার অন্তরের সমস্ত কিছু দিয়ে ধনী ক্যাপুলেট কন্যা জুলিয়েটকে ভালোবাসি আমরা একজন আরেকজনকে ভালোবাসি আমাদের বিয়ের ব্যবস্থা করুন কোথায় কখন কিভাবে আমাদের মিলন হয়েছে আমি সব আপনাকে বলবো I will tell thee as we pass but this I pray that thou consent to marry us today Holy Saint Francis, what a change is